Lei sembra scema No! Invece è furba Lui sembra furbo Johnny Walson, ispettore capo di Scotolandia Invece è scemo E lei la vittima? Wilson e Walson E' stata lei E' stata lei E' stata lei E' stata lei Ma la terapia Il primo poliziesco Ove le prove non contano Ove le prove non sono Un film Cristo Ove le prove Nere Un filmci прямо qui Ricordati E' una faccia E' stata un filmci Viδα E' stata stoppay